Soy bien tramposo, ver lo que hago nomás por venirte a preguntar qué salsa quieres. Y se me fue esa toma. Y se me fue esa toma. Por en eso que estaba, volteé para acá y hicieron la vuelta que les quería filmar. Entonces, va a salir ahorita. La que quieras. Ya estás.